بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дина цхьа шо дӀаделира, тӀехӀоьттира шолгӀа шо хӀижри. ГӀазоташ АллахӀан некъа тӀехь деш долу тӀеман тобанаш йоьлхучуьра сецъяцара, тӀаккха хӀора а шайн ка долучу хенахь, оцу къурайшийн къепалан тӀелата аьтто болчу хенахь, тӀелата кечамаш беш, кхидӀа а дӀабоьлхуш бара и болх. Дуьххьара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу гӀазот, иза аравалар тӀаманна, иза ГӀазватул Абва олуш долу тӀеман аравалар ду иза. Абва олуш йолу метте цига дӀабахана уьш. Ткъа Абва иза ша лам бу, иза Маккай Мединат юккъахь. Иштта эц ломе буьллуш цхьа мохк бу цигахь. ТӀаккха эц меттехь дуьххьара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эц Абва олучу гӀазот дина цо, цул тӀаьхьа Буват олуш дерг, цул тӀаьхьа Ӏусайра олуш долу метте. И Ӏусайр цхьаболчара иштта аьлла. Ткъа дуьххьара и араволуш волу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша эц тӀеман тобанна юккъехь аравалар дара Сафар баттахь. Сафар баттахь дара иза, Пайхамар хӀижрат динчул тӀаьхьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Мединате хьавеанчул тӀаьхьа, эцу хенан тӀера дӀалаьрчи шийтталгӀа баттахь дара иза. Ши шо чекхдолуш йолу хан ю-кх иза. ТӀаккха эцу тобанна юккъехь дуьххьара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вара араволуш эцу юккъехь, тӀаккха иштта эцу тобанна юккъехь, эцу тӀеман тобанна юккъехь байракх хьучарах вара Хьамза. И байракх а хьалха дӀадахана долу гӀазоташкахь ма-хиллара кӀайниг яра цуьнга елларг. ТӀаккха Мединатехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша араваьлча буха витира СаӀд ибн Ӏубада олуш верг. И сахьаби бухахь витира цо тӀехӀоттийна, хӀунда аьлча цигахь хьалхаваьлла эланашах цхьаъ волан дела СаӀд. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тобанца аравелира, мухӀажирш бара уьш, 70 мухӀажир вара. Царна юкъахь цхьа а ансари вацара, шаберш а Маккара хьабаьхкина мухӀажирш бара уьш, эц тӀаманна арабевлларш, эц къурайшийн къепалан тӀелата арабевлларш. Шаберш мухӀажирш бара, 70 стаг. Уьш дӀакхечира иза, Абва олуш йолчу метте дӀакхечира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь а, и къурайшийн къепал дӀаяхна кӀелхьараелира иза. ТӀе ца кхиира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна. Ткъа эц походехь эр ду-кх вай, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Михший ибн Ӏамр бохуш волчунца барт бира цо. Иза Бану Дамрах бохуш долчу тайпан эла ву иза, церан хьалхарниг ву иза. Цуьнца барт бира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха эцу Бану Дамрасца уьш тӀелевтар дац Пайхамарна, Ӏалайхиссалам, я Пайхамар царна тӀелатар вац аьлла, вовшах тӀом бийр бац цара аьлла. МостагӀчун гӀо а дийр дац цара аьлла. Иштта вовшах барт бина, и барт дӀабазбира цара цигахь. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу гӀазотехь шин кӀирнах Ӏийра иза. То есть 15 де дара иза араваьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀокху гӀазотах вайна билгал долуш дерг хӀун ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, саццаза цу керстанахана тӀелетарш деш хилар. Саццаза дона царна и кхерам тосуш хилар. ХӀинца масса гӀазот ваха дагарди вай, цхьана меттехь иза ваха дагардина долчохь и къепал караеана меттиг яц царна, я царна хӀонс хьаяьккхина меттиг яц цара цигахь. Делахь а, тӀом а, мостагӀалла иза иштта ду иза. Иза хӀора ахь мел тоьхна план чекхйолуш, хӀора вай дага мел лаьцна хӀуманаш хуьлуш дац иза. АллахӀ Дала зуьйш ду адам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала иза а зийна, асхьабаш а зийна. Делахь дог ца дина цара, вайн цхьа а гӀуллакх хуьлуш дац аьлла, куьйгаш вахьтесина ца дитина цара. Иштта ша арабаьккхина некъ цхьаъ хиллехь а, делахь цхьа пайда боцуш ца бисна и некъ. Къепал къурайший кӀелхьаръяьллехь а, делахь а хӀокху тайпанца, Бану Дамра бохуш долу тайпанца барт бина цара. Союз заключить йина цара, вовшаха тӀелатар дац, мостагӀчунна вовшах гӀо а дийр дац аьлла. Иза бусулба нахана пайдехьа барт бу иза, хӀунда аьлча кест-кеста хӀокху Бану Дамра бохуш долу тайпана уллехула бовла безаш бу хӀорш. ШолгӀа, иштта вай тохара а ма-дийццара, керста нахана даим эцу кхерам тийсаро, маьрша уьш дӀасабаха ца битаро, Шам-махка дӀа а боьлхуш, шайн эца а оьций, цхьацца хӀуманаш оьций хьабохуш, и некъ церан маьрша ца битар, церан даг чохь кхерам бу, тӀаккха бусулба нехан ницкъ хилар гойту цо, мел геначу метте а баьхкина, тӀеловта а ницкъ йолуш уьш хилар а церан майралла гойту цо. Цул тӀаьхьа Буват олуш долу гӀазот хилира. Цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира РабиӀул-Аввал олуш болчу баттахь. Иза пайхамар хӀижрат динчул тӀаьхьа 13-гӀа бутт бара иза. То есть цхьа шо дӀадаьллачул тӀаьхьа уже хьалхара баттахьа пайхамар аравелира. ТӀаккха шен асхьабашца, 200 асхьаб вара цигахь. ХӀокху гӀазотехь байракх хьош верг вара СаӀд ибн Аби Ваккъас. ДӀадаханчу гӀазоташкахь вийцира-кх вай, СаӀд бин Аби Ваккъаса цуьнан майралла а, иза амир хӀоттор а, цуьнга байракх хӀинца ялар а гойту вайна цо иза майра хилар. ХӀара байракх а хӀокху гӀазотехь хилларг а кӀай байракх яра. ХӀинццалц вай хьан ваха мел дагардеш долчохь, ша йолчу меттехь, эцу тӀеман тобо хьаоьцург кӀай байракх ю. КхидӀа долу гӀазоташ догӀур ду вай и байракх кхечу бесахь йолуш а. Цундела вайна гойту и беснаш а, цунах цхьа хӀума лаьцна даима цхьабосса лелош и ца хилла цигахь. Цхьана тобанга иштта боссалуш хилла, цхьацца хенахь тайпанаш, масийтта тайпа, церан шай-шай босса хилла и байракхан. ТӀаккха хьадисашкахь деана, иштта Ӏеламнаха хьахдо, пайхамар, Ӏалайхиссалам, лелош йолу байракх Ӏаьржа хилла аьлла. Цигахь дуккха а къамел до и байракхаш тайп-тайпана хилар. ТӀаккха делахь а, эцу тӀаман ара йолуш йолу хӀокху тобангахь а, хьалха дӀаяхана йолу тобанаш а, иза вай дагардина долу гӀазоташ а, цигахь массанхьа лелош ерг, хӀокху сохьта хьакхаьччалц вай дуьйцуш долчохь кӀай байракхаш ю. Мединатехь бухахь витира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, СаӀд ибн МуӀаз. СаӀд бин МуӀаз вийцира-кх вай, цунна иза хьахор а хилира вай, Маккахь цунний Абу ЖахӀлин юккъехь лелла долу къамел хьахийра вай. Цхьаболчара Саиб ибн Ӏусман витина аьлла а дийцина. ТӀаккха пайхамар аравелира 200 тӀемало а эцна, сахьаби муджахӀид а эцна, къурайшийн къепалан тӀелатта царна дуьхьал вала. ТӀаккха эцу къепал юккъехь Умайят ибн Халаф вара аьлла, хабар дара хьакхаьчнарг. Иза Бадр гӀазотехь керста волуш вийра иза, и хьахор а хилла вай. Иза 100 стагца вара иза, къурайшах волу 100 стаг вара цуьнца. Цаьрца царний инзаре дукха эмкалш яра. ТӀаккха 200 000 эмкал яра цаьрца цхьаьна. Вай дуккха чӀогӀа йоккха трофей хилира иза схьалаьццехьара. Ткъа Радва олуш йолчу меттехула пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу лома агӀорра дӀа тӀевахара эцу Буват олуш йолчу метте. Делахь а цигахь и къепал ца карийра царна, юха а юхавирзина хьавеара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа пайхамар вахара кхоалгӀа долу гӀазот, иза ГӀазватул Ӏушайра олуш долу гӀазот ду иза. Эцу метте пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аравелира Джумадул Ахира олуш болчу баттахь. Ша хӀижрат динчул тӀаьхьа, тӀаккха 16-гӀа баттахь. То есть цхьа шо я уже биъолгӀа баттахь. Цхьа шо дӀа а даьлла, уже биъолгӀа баттахь хуьлу-кх иза. Эцу гӀазотехь а тӀеман байракх схьалаьцнарг вара Хьамза, радияллаху Ӏанху, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша. Кхузахь ерг и байракх кӀай байракх яра цара лелош ерг. Ткъа Мединатехь бухахь витира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Салама, ша араваьлча, тӀехӀоттийна витинарг Мединатехь Абу Салама вара. ТӀаккха хӀокху гӀазотехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 150 стаганца аравелира. 150 стагца. Цхьаболчара уьш 200 вара аьлла а дийцина. Цхьа а араваларе цига нуьцкъала араваьккхина вацара, хӀора а шен лаамехь араваьлла вара уьш. ТӀаккха цаьргахь 30 эмкал яра. Эцу эмкална хийца а луш боьлхура уьш. ХӀокху масийтта бӀе стага, то есть 150 стаг, 30 эмкалли, кӀезиг ма ю уьш. Цундела хийца а луш боьлхура уьш. Цхьаъ вахуш, цул тӀаьхьа эццахь жимма вахана кӀадвелча важа вахуш, ваьш инзаре беха некъ бира цара. Цо гойту вайна, сахьабаш, радияллаху Ӏанху, шайгахь къел яра аьлла ца Ӏаш, шайгахь, масаланна, эцу керстангахь санна гӀирс бацара аьлла ца Ӏаш, тӀеман гӀирс а, кечам а церан санна бацара аьлла ца Ӏаш, арабовлуш хилла уьш гӀазотана, цу керстанна тӀелатар, цаьргара хӀонс хьаяккха а, царна зен дан а. ТӀаккха кхузахь хӀорш арабовлара, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, аравалар Ӏалашо, бахьана хӀун яра, иза Шаме яхна йолуш йолу и къепал царна дуьхьал вала. ТӀаккха пайхамаре хабар кхаьчнера, иза Маккара араяьлла аьлла, и къепал. Иза Зул-Ӏушайра олуш йолчу метте кхаьчча. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу метте дӀакхаьчча хенахь, Ӏушайра олуш йолчу метте дӀакхаьчча, и масийтта де тӀаьхьа висина хилла пайхамар. И къепал дӀаяхна. Масийтта де хьалха дӀаяхна хилла иза. ТӀаккха хӀара къепал ю иза, ша Бадр-гӀазот дожа бахьана хир долуш долу къепал ю иза. ДӀайоьдуш тӀе ца кхиъна хӀорш. ТӀаккха хьайогӀуш а юха дуьйцур ду вай, кӀелхьарбевлла бу уьш. Иштта цу къепална тӀелата арабевлла хилла уьш. ТӀаккха хӀокху гӀазотехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта барт бина цхьа кхечу тайпанца а, Бану Мудлиж бохуш долу тайпа. Иштта Бану Дамра бохуш долу тайпанца а. Олучо аьллачу хӀокхахь Бану Дамраца хьалха а бан бинера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, барт. И юха а хӀунда бина те аьлча, хьалха бинарг тӀечӀагӀдеш, цунна бина и барт. Эцу шина тайпанца барт бина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовшах тӀелатар дац, тӀаккха тӀеман вовшах мостагӀчунна гӀо а дийр дац аьлла иштта. Цигара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юхавеара иза, хьавеара иза. ТӀаккха Мединате хьакхаьчча дукха хан ца елира, Мединатехь долуш долу даьхний, бусалбанийн даьхний ду иза, эмкалш, бежаний уьш, и дозуш йолчу метте, цига тӀе а летта, цхьана стаг Курз ибн Джабир ал-Фихри бохуш волу. Цу Курзо тӀе а летта, и даьхний дӀадаьхьира цо цигахь. И даьхний хьоьжуш ведира иза. Цу хенахь керста хилла и Курз, цул тӀаьхьа бусалба дин тӀе а оьций, сахьаби хуьлу цунах. Бусалбанийн даьхний даьхьа-кх цо. И даьхьча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эскарца аравелира стагана тӀехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 70 стаг шен гондахь волуш, шен асхьабашца, и байракх Ӏелига дӀаелира цо, и байракх кӀай яра, тӀаккха Мединатехь бухахь витира цо, эцу Медината тӀехӀоттийна ша араваьлча Зайд ибн Хьариса. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и лохуш, цу Курзан тӀаьхьавелира иза, и преследовать веш эр ду-кх вай. Сафван ибн Нахьия бохуш йолчу метте кхаччалц. Сафаван олуш йолчу метте кхаччалц, то есть. Иза Бадр агӀор яра и меттиг. Делахь а Курз кӀелхьарвелира, пайхамар тӀе ца кхийра цунна. Иза ведда кӀелхьарвелира. Делахь генна дӀалаьллира и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀо дийцаро хӀун гойту вайна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш а, цара бусалбанийн даьхница а тӀехь забар йойтуш ца хилар. Бусалбанийн даьхнина тӀекхевдчунна а оццул эскарца ара а волуш, цунна тӀелатар хир дуй хоуьйтуш. Иза бусалбанийн эскар хилчи, бусалба стагана тӀекхевдина волчу стеган хьал муха хир ду? Иштта хила дезаш ду бусалба нахана тӀехӀоьттина волу стаг, бусалбанийн даьхни лардеш хила везаш ву иза. Бусалбанийн даьхни лардеш, церан даьхни царна пайдехьа доьрзочу агӀор латтош, цунна и лардеш, и цунна тӀекховдуш волу стаг, иза цунна дан дезаш долу, догӀуш долу таӀзар деш, иштта хила везаш ву. Тахана и дац. Тахана иза цхьанна меттехь доцуш ду. Тахана адамаш шора а ша-ша шен-шен кисан дерзо гӀерташ ву. ТӀаккха бусалбанийн махкаш доьхкина ду. Бусалбанийн махкаш керстанан карахь ду. Иза бусалбанийн бахам ша берриг а цу керстанахана пайдехь дӀабоьдуш бу. Делахь а хьалха бусалбанийн паччахьий, халифаш болчу хенахь, тӀаккха АллахӀ кхоьруш нах болчу хенахь, бусалба нах болчу хенахь даьхни лардеш хилла, лардойтуш хилла. Цул тӀаьхьа хан-зама дӀаяларца, сахьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа богӀуш болу паччахьий, иштта гӀеллуш, гӀеллуш. ТӀаккха и даьхница долу гӀуллакх зуламаш нахана дар хьокъехь иштта даьржаш хилла иза. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта лардеш хилла бусулбанийн даьхни. Цунна тӀекхевдина стаг а, и каравенехьара цунна кхечу агӀор хир дара хьал, делахь ведда кӀелхьарвелира Курз. Ну, цул тӀаьхьа бусулба дине веана хаза бусулба стаг хилира цунах. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 17-гӀа баттахь, ша хӀижрат динчул тӀаьхьа, эцу хенера вай дӀалаьрчи, 17-гӀа бутт хуьлу иза, цхьа шо е, цхьа шо а даьлла, цул тӀаьхьа уже 5-гӀа бутт хуьлу кхара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀеман тоба яхийтира. Эцу тӀеман тобангахь амир хӀоттайра Ӏабдуллах бин Джахьш бохуш волу сахьаби. Ӏабдуллах бин Джахьш, радияллаху Ӏанху, иза хьалха ийман диллинчарах вора. Мухьажирш а вора, хьалха ийман диллинчарах вора. ХӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дейиши кӀант а ву хӀара. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стуваша а ву хӀара. ХӀунда аьлча Зайнаб бинт Джахьш хӀокхунна йиша пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана хилла. Иштта шинне а вара элчан гергарло долуш вара, стуваша а вара, шича а вара. И Ӏабдуллах бин Джахьша чӀогӀа майра стаг хилла иза, хьалхе бусулба дин тӀеэцна халонаш лайначарах ву иза. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху эскарна, хӀокху тӀеман тобанна коьрта хӀоттийна иза. И тоба 12 стаг хилла цигахь. Цхьаболчара бархӀ хилла аьлла а дийцина, ша берш а мухӀажирш бара уьш, ансарш бан бацара цу юккъахь. Уьш арабовлуша цу тӀеман тобанна кхаьргахь а эмкал кӀезиг яра. Цундела хӀора а шиъ хийцалора. Шишша хийца а луш эмкалан цхьаъ гӀаш дӀавоьдуш, цул тӀаьхьа важа кӀадвелча хийцалуш ваьӀ вуш, иштта хилла церан иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кехат яздира. Цо элира Ӏабдуллах бин Джахьше: «Ши де даллалц хьо иштта цхьана метте дӀакхочур ву хьуна, цигахь бан хӀара кехат хьа а делли, цуьнга хьажа ма хьажалахь», — аьлла. Цунца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къайладаьхна цигахь и йолуш йолу Ӏалашо, и билгал ца ялийтархьама а, я цу хӀуманна кечаш уьш хилийтархьама а, стаг юха ца валийтархьама а, тӀаккха дукха гена дара, хӀара дара аьлла. Иштта и хабар даржа ца даржайта, хӀунда аьлча и хабар даьржчи, мостагӀчуьнга дӀакхачарна кхоьруш. ТӀаккха хӀара хӀума хӀинца а лелош ду наха. ХӀинца а тӀеманна агӀонашкахь лелаш ду. Хьалхаваьлла волчу стаге, масалан, иштта эцу метте кхаьччий бан, я воккхал-воккхал де даьлчий бан, я хӀокху кехате ма хьажалахь, я хӀара информаци хьа ма еллахь олий. Иза военный тайна ду, кхо иштта тактик ю-кх иза. Цул тӀаьхьа Ӏабдулла бин Джахьш дӀавахара иза, эцу метте пайхамар йийцина метте кхечира иза, и ши де даьллачул тӀаьхьа хьайиллира цо, и кехат хьадиллира цо, цигахь дара яздина: «إذا نظرت في كتابي هذا», хӀокху сан кехате хьо хьаьжча, «فامض حتى تنزل نخلة», Нахла олуш йолчу метте кхаччалц дӀагӀо хьо, «بين مكة والطائف», то есть иза Макка я ТӀаиф олуш йолчу меттехь ю, то есть инзаре гена меттиг ю хӀара, Мединатера дӀабоьлхуш болчу нахана. «فترصد بها قريشا», Къурайшан тӀаьхьа хьожуш хила хьо, церан хабар талла ахь. То есть наблюдать де ахь царна, разведке вохуьйтуш ву иза. «وتعلم لنا من أخبارهم», церан хабар да ахь вайна, информаци яхь бохург ду иза. ТӀом бен ца баха, хӀумма а ца баха, дӀа а гӀой, цигахь просто разведкана вайтина ву-кх иза, цхьа а кхин хӀума дац, разведкана вайтина. Цундела кӀезиг тоба хилла иза араяьлларг. КӀезиг нах хилла уьш арабевллаш и тӀеман тоба. ХӀунда аьлча разведке бохуш бу нах, дӀататта дӀабахча, разведка ца хуьлу цунах. ТӀаккха Ӏабдулла бин Джахьшо элира и кехат схьаделчи: «سمعا وطاعة». Ла а дуьйгӀий, муьтӀахь хила кхай Делан элча. «سمعا وطاعة». Иштта хила везаш ву тӀаккха бусулба стаг шен тӀехӀоьттина волчу амиран. Цо аьлларг муьтӀахь хилий, къобал дий аьлла деш. АллахӀ Дала хьарам ди аьлла хӀума иза мел доцу. Цул тӀаьхьа шен асхьабашка дӀаэлира цо иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу метте дӀагӀо аьлла омар дина шега, цу къурайшан царна кӀел хаа аьлла а, цаьргара хабар да аьлла а, омар дина шега. Иштта цо шега нахью дина, шух цхьанна ца луушехь цига вига мегар дац аьлла. Нагахь санна шух шахӀадат дезаш верг, иза хьавогӀийла, шена ца лууш верг дӀа а гӀойла аьлла. ТӀаккха шена кхуза ван ца луучу юхаверзийла иза аьлла. Амма со Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долчу омарна муьтӀахь хила чекхвер волуш ву аьлла. Цхьа а царах бух ца сецира, ша верриг ара а ваьлла, то есть сахьабаша кхидӀа дӀабахара уьш. ТӀаккха Маъдин олуш йолчу метте кхечира уьш, Бухьран олуш йолчу метте. Цигахь СаӀд ибн Аби Ваккъасия хӀара Ӏутбат ибн ГӀазвани кхаьччина эмкал яйра. Эцу эмкало тилайра и шиъ, и шиъ хийцалуш хилла волуш волу. И шиъ тӀаьхьависира и эмкал бахьана долуш. И эмкал лохуш тӀаьхьависира и шиъ. Ткъа асхьабаш Ӏабдуллах бин Джахьш кхунна накъостий дӀабахара и пайхамар билгалъяьккхина йолчу метте кхаччалц. ХӀорш эцу метте кхаьччи, къурайши къепал яра, шайн цхьацца якъийна йолу гӀуллакхунах. Кемсашехь, то есть кишмиш хуьлу уьш, уьш тӀаккха шайн кхин а даар дахьаш йогӀуш яра хӀара къепал. Эцу къепал юкъахь вара Ӏамру ал-Хьадрами, Ӏусман, тӀаккха Навфал, Ӏабдуллах бин МугӀира бохуш волчун ши кӀант. Иштта Хьакам бин Кайсан, тӀаккха уьш гича хенахь кхерабелира и нах, хӀорш гича. ТӀаккха Ӏукаша хӀун дира? Цо шен корта дӀабешира. Тоьхна шен корта дӀабаьшна цо. Ӏукаша корта дӀабаьшна. И хӀунда баьшна цо? ХӀорш гама гиннехь шайша, хӀорш Ӏумрат дан боьлуш нах бу моттийтархьама. Иштта Ӏукаша корта баьшна гичи, хӀокху къепалан мотта а моьттина уьш. ХӀорш Ӏумрате арабевлла нах бу аьлла, аьлла цара. ХӀорш Ӏумараш бу, то есть Ӏумрат дан арабевлла нах бу хӀорш, кхаргара цхьа а кхерам бац шуна аьлла. Иза аьлла, шайн яа хӀума а йина, шайн эмкалш, тӀаккха уьш яжа дӀа а хецна, хӀума дира цара. ПаргӀатбевлла. Ӏукаша бусулба наха иштта хӀилла дина царна. Цул тӀаьхьа вовшах дагабевлира бусулба нах. Цу къепалан тӀе лета вай я ца лета вай аьлла. ТӀаккха Раджаб тӀаьххьара де дара иза. ТӀаккха Раджаб шена чохь тӀом бан хьарам бина болу баттах цхьа бутт бу иза. Биъ бутт хилла, шена чохь тӀом бан ца мегаш. Эцу биъ баттах цхьа бутт бу Раджаб. ТӀом бан ца мегаш долу. ТӀаккха цара аьлла: «Валлахи, нагахь санна вай тӀе а ца леташ уьш битахь, уьш ша Макка чу гӀур бу уьш хьарам матте, хьарам чу гӀур бу уьш. ТӀаккха цхьа а вай царна дан хӀума хир дац. А вай уьш байахь, тӀаккха шена чохь тӀом бан ца мегачу меттехь байина хир ду вай уьш». ТӀаккха ойла кхерсташ хилла церан, хӀай, хӀун дича гӀоле хир дац тӀехь аьлла. И тӀелатарна, иштта юхабетталуш хилла, иштта и бахьана долуш. Цул тӀаьхьа тӀелата деза аьлла, цуман майра бевлла, тӀаккха барт хилла, ницкъ кхочуш верг, вуьйш волуш верг вуьйр ву вай, хьаэцалуш верг хьаоьцур ву вай аьлла. Вакъид ибн Ӏабдиллах бохуш волчу сахьабичо секха Ӏоттаелла Ӏамр ибн ал-Хьадрами вийра цо эццахь. И керста вийра цо, цул тӀаьхьа бусулба наха тӀелевтира царна. Иштта йийсар вира цара Ӏусман бин Ӏабдуллах, Хьакам бин Кайсан бохуш волу шиъ а. Навфал бин Ӏабдуллах иза ведда кӀелхьарвелира. Иза дика кӀелхьарвелира, асхьабаш тӀаьхьа ца кхуьуш цунна. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Джахьшо шен асхьабашка элира: «Баккъалла элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай яьккхина йолчу хӀонсах пхоьалгӀа дакъа хир ду», аьлла. ХӀара АллахӀ Дала хӀара хӀонс пхоьалгӀа дакъа декъале хьалха, и доссале хьалха дуьххьара Ӏабдуллах бин Джахьшо дина хьукам дара иштта. Цул тӀаьхьа пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, цу эмкалх пхоьалгӀа дакъа сехьа даьккхира цара. А важа диснарш шайна юкъахь дӀасадекъира цара. Ӏабдуллах бин Джахьш хьавеара и къепал ялош, шиъ йийсар валош Мединате. И гӀазот дуьххьара бусулба динехь пхоьалгӀа дакъа хӀонсах екъна долу гӀазот ду иза. Дуьххьара керста нахах стаг вийна гӀазот ду иза, дуьххьара царах шиъ йийсар вина гӀазот ду иза. Ткъа пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхаьччу хенахь, пайхамар элира цаьрга: «Ша шуьга омар дина ма дацара, ца мегачу баттахь тӀом бе», аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и эмкалш а, йийсарш церан хьокъехь хӀумма а ца деш сецира иза. Цхьа хӀума хьа ца ийцира цо. ТӀаккха и асхьабашна чӀогӀа хала, чӀогӀа новкъа деанера и хӀума. Царна моьттура шайна хӀаллаквина дӀадевр ду аьлла. Ткъа бусулба наха а бехкаш догӀура цаьргара. Шуьга пайхамар иштта дина ма дацара иза бохуш. Ткъа мушрик нах а, керста нах а буьйлабелира бусулба нахана Ӏиттарш еш. Мухьаммадо а, цуьнан асхьабаша а тӀом бан ца мегачу баттахь тӀом бина, цӀий Ӏанийна цара, даьхни хьадаьккхина цара, нах йийсар бина цара бохуш. Жуьгтий буьйлабелира питанаш гӀитто, тӀаккха бехкаш даха, вовшах мостагӀаллаш хьалагӀитто буьйлабелира, массо а агӀора дӀадоладелира цигахь доккха фитан. ТӀаккха ойла йо хӀинца и болх бина ву волу Ӏабдуллах бин Джахьш, цунна а, цуьнан асхьабашна мел новкъа хилла хир ду иза. Оццул халонгахь хилла уьш, тӀаккха вайна хаьа, керста наха цхьа хӀума вайгара даьлча, и мел чӀогӀа цӀий дой, мел чӀогӀа шаьш мел деш дерг диц а ло царна, ган а ца го царна цхьа хӀума, а вайгара даьлларг инзаре чӀогӀа айдой леладо цара. Делахь АллахӀ Дала аят доссийра: «يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه». Хьоьга хоьтту цара, тӀом бан ца мегачу баттахь, цу чохь тӀом барх лаьцна хоьтту цара, шахрул хьарам, шен чохь цӀий Ӏано ца мегаш баттах лаьцна. «قل قتال فيه كبير». Ала ахь, эцу батта чохь тӀом бар доккха ду иза. «وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله». Делахь а, АллахӀан некъах нах юхабеттар а, АллахӀ Делаца керстанал дар а, нах маьждиг чу бахкарх юхабеттар а, цу чуьра нах арабахар а, пайхамар, цуьнан асхьабаш ма-баххара, иза АллахӀан гергахь кхин а чӀогӀа доккха ду шуна аьлла. «والفتنة أكبر من القتل». Баккъалла а фитан, аша деш долу, бусулба нах керстаналле буьгуш, ийман диллинчул тӀаьхьа уьш керстаналле тӀеэца бохуш, и керстаналла даржадер, и ширк, иза доккхагӀа ду шуна боху, адам дерал а. «ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا». Уьш шуьца тӀом бечара юхабевр ма бац и керста нах, шу шайн динах юхабаххалц церан ницкъ кхачахь. «ومن يرتدد منكم عن دينه», шух цхьаъ динах юхавалахь, «فيمت وهو كافر», керста волуш и лаалахь, «فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة», цара мел йина йолуш йолу дика Ӏамал яйна дӀаер ма ю церан иза, дуьненахь а, эхартахь. «وأولئك أصحاب النار», уьш жоьжахати чохь хир ма бу, «هم فيها خالدون», даима. «إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله», баккъалла ийман диллина, хӀижрат дина хилла болу нах, АллахӀан некъа тӀехь жихӀад динарш, «أولئك يرجون رحمة الله», уьш АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш берш бу-кх. «والله غفور رحيم», АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетаме а, гечдеш а ву-кх иза. Гечдина АллахӀ Дала цу сахьабашкара цаьрга даьлла долуш долу хӀума. АллахӀ Дала цу сахьабашкара цара баьхна болу бехкаш, цу керста наха даржош долу хӀуманаш, АллахӀ Дала лекхарчу, тӀаккха АллахӀ Дала ворхӀе стигала тӀера аят доссийна, кӀелхьарбехира-кх уьш. Цара динарг билгалдаьккхира АллахӀа и мегаш ца хилар. Амма цу керста наха мел деш дерг хьахийра АллахӀ Дала, аша деш дерг кхин а инзаре доккха ду аьлла. ХӀара аят доссийначу хенахь инзаре чӀогӀа самукъадаьллера бусулбанех. Шайгахь хилла болуш болу и сингаттам, и бала дӀаайбелира церан. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара аят доссийначул тӀаьхьа и къепал хьалецира, и шиъ йийсархо а хьалецира. ТӀаккха Къурайшо и шиъ кӀелхьарваккха, выкуп эр ду-кх вай, эца шайн цхьа тоба яийтира, делегаци яийтира. И Ӏусман бин Ӏабдуллах, и Хьакам бин Кайсан, и шиъ хьалхаваккха. Пайхамар элира цаьрга: «لا نفديكموهما حتى يقدما صاحبانا». Оха хӀара шиъ шуна дӀалур вац, тхан ши накъост схьаваллалц. То есть до эмкал дӀа а яхана, я эмкал лахвахна волуш волу СаӀд бин Аби Ваккъаси, Ӏутбат бин ГӀазвани, и шиъ варий, и шиъ хьаваллалц. ХӀунда аьлча и шиъ дӀакхачале хьалаца мега цара, я вен мега цара. Нагахь санна аша и шиъ вехьа, оха шуна уьш бойур бу аьлла. ТӀаккха СаӀд а, Ӏутбат хьавеара, цул тӀаьхьа шайшинна эмкал хӀума кара а йина, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, фидйат яьккхира цаьршиннах. Амма Хьакам бин Кайсан цо бусулба дин тӀеийцира, хаза бусулба динехь лелира, иза пайхамар волчохь сецира. Биър МаӀуна олучу меттехь эс тӀамехь кхалха а кхелхира иза шахӀид волуш. Амма Ӏусман бин Ӏабдуллах иза цо ша выкуп йинчул тӀаьхьа, эцчул тӀаьхьа дӀавахара иза, Макка дӀавахара иза, иза керста волуш велира иза. ТӀаккха хӀара хӀума доьжначул тӀаьхьа уже керстанех кхерам, инзаре боккха бара церан. ТӀаккха реальный угроза яра царна хьалхахьа ерг. ХӀунда аьлча оццул Мединате дуьйниг, эцу метте хьа а баьхкина бусулбанаш оццул кӀезиг тобанца. ТӀаккха 400 километров герга некъ бина цара, ойла йо ахь. ГӀаш хийца а луш, эмкал тӀе хууш вокхо гӀаш, мел гена некъ бу цара бинарг, мел къа ду цара хьегнарг. Джихад Ӏад ца дитина цара, тхан кӀезиг хӀума дара, тхан керстанех санна ницкъ бацара аьлла. Оццул къелла а йолушехьа, оццул хало йолушехьа, къахьегна элчан сахьабаш. Цундела АллахӀ Дала царна и беркат дина. Оццул гена хьабаьхкина уьш, где-то за 400 километров оццул гена некъ бина цара Мединатера дуьйниг. Цига хьа а баьхкина, цаьргара эмкалш хьа а яьхна, церан трофей яьккхина цаьргара, йийсар а вина. ТӀаккха цара вуьйш верг ве а вина, водуш верг вада а вадийтина, оццул болх бина цара. Цул тӀаьхьа хӀумма а ца хилча санна хьа а баьхкина уьш. ТӀаккха эцу хӀумано инзаре чӀогӀа кхерайнера уьш. ХӀунда аьлча баккъалла а дуьйна, царна дуьхьал берг инзаре боккха кхерам бара. Шаьш болчу хьа а богӀий, шайн къепална тӀе а латий, юханехьа шайн Мединате дӀабоьлхуш уьш хилар. Цо чӀогӀа кхерайнера уьш. ТӀаккха эцу беттанашкахь тӀом бан ца мегаш хилла болу беттанаш, цигахь хьукм хӀинца а долуш дуй иза я долуш дац иза аьлчи. ТӀаккха цигахь Ӏелимнехан тайп-тайпана акъвалаш ду. Оцу и биъ бутт, Раджаб бутти, Зулкъаъдай, Зулхьиджай, Мухьаррами. И биъ бутт бу шена чохь тӀом бан ца магийна болу ашхӀурул-хьурум. Дукхах болу Ӏелимнаха, жумхӀурша, эцу чохь тӀом бан мегар ду аьлла. Оцу биъ бутт чохь. И хьукма отменённый ду боху цара. АллахӀ Дала тӀом бе аларца, аят, Бараат чохь деана долу аятца отменить дина иза хьукм. ШолгӀа делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу беттанашкахь, ашхӀурул-хьурум чохь гӀазот дина аьлла хьадисашкахь деана ду. Цундела иза отменённый ду аьлла цара, и хьукма отменить дина ду аьлла. Начале хилла, и цул тӀаьхьа отменить дина аьлла. Цхьаболу Ӏелимнаха, уьш кӀезиг берш бу, жумхӀурш боцуш, цара хӀан-хӀа, хьукм хӀинца дисина ду аьлла. Вай я тӀом цаьрца дӀаболо мегаш дац аьлла цара эцу беттанашкахь. Иза нагахь санна изначально бусулба нах тӀелеташ балахь ду. Не бусулба нахана тӀелетта, а бусулба нах тӀелеташ балахь. И кӀезиг болчу Ӏелимнаха хӀинца а дисина ду иза аьлла хьукма. Иштта Ӏелимнехан разногласие йолуш вопрос ду иза. Амма цхьа разногласие яц Ӏелимнахана юкъахь, нагахь санна керста тӀелеттехьа, бусулба нахана цаьрца тӀом бан мегаш хилар, муьлххачу баттахьа, цигахь цхьа разногласие яц, ижмаӀан. Мегаш ду царна дуьхьал тӀом бан, мегаш ду, ткъа фарз а ду, керста хьан тӀелетта валахь. И хьукм ду, дац, и хьукм отменить дина, ца дина аьлла, Ӏелимнахана юкъахь къовсам болуш вопрос ду иза, дукхах болу Ӏелимнаха и хьукм отменённый ду аьлла. Даже изначально эц беттанашкахь тӀелата мегаш хилар керстан. ТӀаккха тӀом беш волчу керстан. Иштта хӀара гӀазоташ, вай дийцина долу, уьш тӀеккъала хуьлуш долу, уьш ша бахьана хир ду Бадр гӀазот. ХӀотта иза Бадр гӀазотехь тӀом хила, тӀаккха цу тӀе кхачале, иншаллахӀ, кхин цхьацца хила долу дийцарш, хиларш дуьйцур ду вай. ТӀаккха и Бадр гӀазот цунах лаьцна хьахор ду вай. Ткъа тахана цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.